College. Anina zatda mamānda leilakha, yaruili kachishat sāuke, volunteers bing gate li pamda leiye, kashok kazang nathumna khayangmilu, volunteers bingli cooperate kasāmilu. Praise and gratitude to our Almighty God for bringing us together from different walks of life, from different parts of the world, together here in beautiful Phuba. And as saying goes, coming together is the first step to solve any problem or any misunderstanding. So today we come together here. It is a sign that anything that we wished and anything that we deserve, we'll get it. And I strongly feel and believe that we will succeed and we'll get what we have been longing to live together, to live as a one nation, to live as a one tribe, as a family. No boundaries or no restriction can divide us further. And before I go in detail, I just want to say I express my gratitude and appreciation to all the leaders. Even though I may not name each and every one, just to say that I express my gratitude and thanks to everyone who has come together, leaving all your important works, and as we gather here, it is just not going simply in vain. It is for the good causes, it is for our people and for us. And as I represent the people living in the border area of Myanmar and India, and I have been feeling and have experienced so much hardship, problems because of the boundary, disputed boundary, which has been inherited from the British colonial era. Way back in 1826, there was a war between British India and Burma. After the war, there was a treaty called Yandabo, the treaty. That treaty is the root causes, it is the genesis of all these, our people scattered in two different countries. So the British rule, during the British rule, the Treaty of Yandabo, they have formed a boundary commission, which was led by Captain R.B. Pemberton. And that initial boundary commission was established in 1834, and a line was drawn between India, British India, and Burmese government. So that line is called Pemberton Line, as the same as McMahon Line in the northern side of India, or any line which divide the two nations. Then Nagas are divided by this Pemberton Line. So that is in 1834. So after 1834, they have some modification they want to, they did it. Then 1881, the line which was drawn by Pemberton was modified in 1881 under Colonel Johnson, under Colonel Johnson. And there the Chin Hill boundary was demarcated clearly during that time. So after, in 1896, the line which was drawn by Johnstone, that is called Johnstone Line, that was again rectified, again redrawn by Maxwell. That is called Maxwell Line in 1896. It further decreased our Naga inhabitant and lost to the Burmese side. So, and this is the line rectified by the Rangoon Agreement. Finally, this Rangoon Agreement, 1967. That is the final line drawn. That was decided in Rangoon. And after that, after the 10 March 1967, this Rangoon Agreement between India, represented by Indira Gandhi, and second U Nu from the Burmese side. The final demarcation was drawn, and there one big hurdle that has occurred to settle it completely is the Chinese claim some part of the Indian territory in those days. So the problem of boundary dispute cannot be solved properly. Till today, the disputed boundary between India and Burma during the British time till today could not be rectified because Nagas were divided. We have, those days, we were not like as we were. There was no roads, there was no connectivity, there was no lingua franca between us. All the villages have different dialects. Every tribe have their own dialects. There was no lingua franca. We could not come together like this to air our grievances. We cannot come together to fight for our justice. Those days we were totally divided. Today also, in the same manner, we are divided in many areas, even religious divided, politically divided, socially divided. So, in the same manner, for the last 100 years, we have been divided and we are suffering like this. So, as I have said in the first part, we come together. This is a sign that we can live together. We can have a common uniform aspiration. So, what happened is, in all those agreements, in all those settlement process they have done, McMahon Line, Maxwell Line, whatever line they have drawn, Nagas were never a part of this. Our opinion, our consent, our choice and decisions was not taken in consideration. We were kept in the dark. Later on, we come to know that this line is, we are divided by these lines. We are politically divided now. So, this FMR, Free Movement Regime, is a momentary. If the boundary is, disputed boundary is corrected to the traditional boundary, where Nagas live. Where do the Nagas live? The Nagas live in the eastern watershed of Brahmaputra and the western watershed of Chindwin River, southern side, northern side, east and west bank of Chindwin River. This is the area inhabited by the Nagas. This issue, as a representative of the people, as a member of the Legislative Assembly, I along with the Naga Legislative Forum, we have expressed the aspiration of the Naga people, aspiration of the people, of our people living in this area. We have spoken, we have told, we have aired it, we have expressed the concern to all the concerned authorities. Just recently, Naga Legislative Forum Manipur, we meet Honorable Governor of Manipur to, before the boundary is corrected or maintained to the traditional boundary, the border fencing may please be withheld for the good of our people. We are losing a big land. Before we reclaim this, we should not construct or we should not fence any boundary. In the assembly, Manipur Legislative Assembly last year, I dwelt at length on this issue regarding the illegal influx, illegal migrants. Even in NRC also, I have expressed this, that border fencing should only be done when the boundary pillar is corrected. Even I said by saying that fencing to control, to protect your garden, whether to fence or whether to tie your cow. When your land boundary is not corrected, when the issue is not solved, how do you fence the land? How do you fence the garden? How do you fence our field? First correct it, after that fencing. Otherwise, you tie the cow. I said this in assembly. So, my point is, we as a Naga, we have so many societies, NGOs, non-governmental organizations, religious leaders, politicians, political parties. Everyone should play its of their own parts. And we should come together. So today, I'm very happy that we are all here together, representing many of the existing societies, individuals, so we can make it. So today, I would say that I'll not end here, we will not end here. Many of our legislative assembly members could not come here because of their prior engagement, and it is held in Ukhrul town. Many of them were not invited. I heard just now, only three Tangkhul MLAs are invited. I heard just coming up to Ukhrul. So, anyway, it's my privilege to stand here to talk on this very important burning issues, which is heart-inching. For the last 100 years, we have been suffering. So I hope and pray that the concerned authority will kindly address our issue and we may be led to the hope of our people that we wish to live in one administrative group, as a one nation, as a one tribe, in one area. We don't need further division. We don't need further demarcation within our land. I have many things to say, but there are lists of people who are going to speak. So I'll just wind up here. Thank you very much. Thank you, the organizing committee, for giving me this opportunity. Nalin. Nalem, cho, Tangkhulnaobing, mathālāk eina hāng, mathālāk eina kapmihaira ko, nathumnala subscribe sāmirāra, kala share sāmirāra kaji shitsanga. Cho. Aja importance sālāk khami hi hānglaga, makhamangla aja zimiksho hi kakham mihaolu, tanja hi masāmana, hi iramnaobing phunlaga kakham mihaolu, please, eina. Placard chi kasing lo chang, chi shākni. Khararnaobingna mangāli chair haimihaida khalei chili seat khakhuimilu. Ishiwui mibingli yangkhuilu. Naoshinaobing, khanuithotbingna gallery li. Ajana chungmeithui. Khararnaobingna chair aja hi kha seat zangkhuilu. Rally zatda khaleina. Aja va hi mi kachungkha ko, leishiyānaobing. Rally kazat ngachaili aja machukmeithuiko, leishiyan sotnaobing. Yangkhuilu hi. Hi ajawuina. Rally ngachaili aja machukmeithui. Cho, yangkhuilu leishiyan sotnaobing. Aja rally zatda leina. Kachikathāna yangngai khava, yangkhuipaira hi. Kachikathā ramli mungrala pamda leibing. Hi yangkhuilu, Leishing Sotobing. Hi nathumwui vang kapmida khaleina. Arui ina kapda khalei hi Tangkhulnao mang ei, yangkhuilu. Ishi Tangkhulnaola chunghaira, yanglu, ajana chungmeithui, Leishing Sotobing. Shipaibingla pamser lei, Leishing Sotobing. Ishi step by step chi yangpai sāsa. Step by step chi yangsa. Mangāli chair kahāng leife, chieina khararnaobingna mangāli chair arrange sāmikahai chili seat khakhuimilu. Kala ichichāna singda khalei placard chi ishiwui event hi makupranglakha eina tangda singmilu, nathumna ungra kachi atamli gate wui exit li haimikhavai box leisāra. Yaruila rāzangkupki kajihaira, chieina ithumna haophok khavai rānyeila sākhavai sāhaosa, chieina ishiwui yaruibingnala yaoya mazatmialu, ithumwui program hi ara masāngla haophok. Cho, mi yanglu hi. Ajawui mi hi chungchangkat. Ramnaobing yangkhuilu, ishi Tangkhulnaobingna chi. Aja hithāda rāshokda khalei ko. Ajawui otshot hi yangkhuipaira, Leishing Sotobing. Chili leida khalei chi miser ko. Hi misera, misera. Mimang hi. Khuilu. Chi mimang ko, hi pamda khaleibing chi ya. Mi chi chi yanglu chi, chaka. Cho, ishi step by step yangsa, Leishing Sotobing. Ina, nathumna mungrumrar sālala ina mathālāk eina kapmilei iwui leishiya Tangkhulnaobing. Iwui best khuishoklaga ina kapmida khalei ko. Yangkhui saksaklu. Ishi Dubai li pamda khaleibing, Delhi li pamda khaleibing, Bangalore li pamda khaleibing, Punjab li pamda khaleibing, Haryana li pamda khaleibing. Hi yangkhuiserlu, Leishing Sotobing, nathumna mungrar sālala i leilei ko, ina shokda khalei chi inala, iwui kashap khuishoklaga ina stay khavai sāra ko. Kala iwui YouTube channel hi sāpaikha nathumna subscribe sāmiser, kala share sāmimonlu, Leishing Sotobing. Ishi aja otshot hi yangkhuilu, Leishing Sotobing. Rally kazat ngachaili ajana chungmeithuiya, Leishing Sotobing. Ajawui hiya miva kachungkha lei ko. Leishing Sotobing. Che, Leishing Sotobing. Ithum hi yanglaga skip sāra jiakha maphaninglāklu. Mathālāk eina hi yangmiserlu. Ina mathālāk eina khuimira ko, Leishing Sotobing. Kala hili zangda khaleibingna nathumna yanglu hi. Hi nathumwui vanglāk ko, iwui vang maning ko hi. Hi naoda memory vang dai. Kala hikathā atamli Tangkhulnao hi cooperation sā, cooperation mingaroklaga yākha rāda khalei. Ringphālāka ithumva. Kala iwui kaphaning iwui theikhavāli, karamli pamda khaleibing, ayarli pamda khaleibing ringphānāra jiva jiva. Thāda nathum saikorali chithā tui hāngngainaoda hāngda khaleina. Hi yangkhuilu leishiyang sonaobing chi. Ajava karamli pamda khaleibingna ningyāngnāra ko leishiyang sonaobing. Cho ishi. It was the best of times, it was the worst of times, as Charles Dickens rightfully say in A Tale of Two Cities. Today we are at a juncture where we have to decide if we want to fight for a united or a disintegrated tomorrow. A very good afternoon, ladies and gentlemen, our beloved Naga leaders and respected dignitaries. Thank you for joining the mass rally against scrapping of FMR and consequential border fencing, jointly organized by TNL and Tangkhul Frontal Organizations under the aegis of UNC. Today we have entourages from Naga Hoho, Global Naga Forum, Naga Mothers Association, Naga Women Union, UNC, ANSAM, and all tribe Hohos. Yaruibing kasik kasā khanglaga, aja rally li rāzangmi kahaiwui vang ningshilāk haira, ithum haokaphok eina katang eina tangda kasik kasā khanglaga zangmi kahai. Hi miser ko leishiyang sonaobing. Ithumwui Myanmar vākpa hi Tangkhulwui, Nagawui kha hi 500 lāngda leida khaleina. Ishi Tangkhulwui kha hi 98 lāngda leida khaleina. There are over 500 Naga villages in the side of Myanmar, stretching from Manipur to Arunachal border. Eight districts shares a border with Naga villages in Myanmar. So today's rally is a fight for our rights. Today, we shout to the world that no fence can break what blood has built. The FMR is not a choice to be given by any government. FMR is our birthright. Today, we are so honored to see people from all walks of life join us to fight unitedly for our rights. So without any further ado, let us begin our formal program. Before we start the program, I would like to request Masot Khan to sing a song, after which I would like to invite Reverend Ningli Khamrang, Assistant Pastor, Union Baptist Church, Ukhrul, to say the opening prayer, which will be followed by welcome address and introduction by Khuira Sot Vashum, President, Tangkhul Naga Long. Ithum tokhala ringphālaga ishi phāsāsai. Seihā sāsa. Miyur saikorawui Varivara, ithum saikorali leikashiya Varivara, Vareli akhava kasā miyur chi sokhamina da ngasāya. Naga miyur, Varewui miyur ngasāra da kapangkhui kahaiya miyurna. Nana khuikasā miyur chi sokhami samphanga. Nawui shimli kayākha samphanga. Varewui sokhami mikyan kachida Nagali leikhami chiwui vang ningshiya. Khamung eina, mashun eina khamung atam tharan chili, ngalei chingrihai, khokkha kasā lei, reikasang lei, kha makhamashunga kathānana khamung atam tharan ngalei rot maratlāka, shemkakā maleimana. Aja ithum kachikathā thotchanli okthuida leikhala chi Varivarana theiya. Varivarana nawui wungram semkakhavai, nawui divine plan leilaga Naga yur hi phāshokla. Varivarana khuisāmichinglu. Aja ithumwui mashunli pheinai sākahai chiwui vang eina ithum kayākha chotlaga, chapngachālaga, sifulaga, ithumwui leikashiya avā avā, yarkhok lākhok, kayākha manglā phasā chikatlaga ithum ringrairakhala chi ithumwui thotchan nana theiya. Ajala FMR scrap sāmikhavai hithāda Government of India na vaoshoklaga ithumli pheinaida khalei, yangkateoda khalei nana theiya. Varivarana intervene sāmilu. Aja hili against kasā sāda ithum yurwui kathāna kala Tangkhulwui ming eina kharena thānlaga UNC wui azingli ithum rally zatda khalei Varivarana kashāmilu. Nana tuisak singda khaleibinglila matuimilu. Ithum khararnao sanli, yurli leikashi wuklung sangmilu. Khokkha yangkasāda ithum mashunwui vang ningkalaga khayuiya rai kahon philan khuishap khavai nana kasomilu. Arui ithum atam hitharan ngasanrumkida khalei, matuirumkida khalei saikorana rāngarummilu. Namla rāranglaga eina tangda ithum nawui miyur sāda ringshap khavai kasomilu. Jishuwui mingli seihā sāda sokhami pona. Amen. Amen. Kashiya imayur Tangkhulnaobing, nathumli aja ngathor hithāda azakmai theilaga, Varivara chili maningshi sāda masākapai. Khamor eina hāngda makharar, wuklung serkhailaga, Varivarali chitheikapai si kaja, chitheikhangai kajila hāngngai. Theihaira, theihaira. Kachangkhat, imayur Tangkhul Naga kaho yur hi, Varivarawui aming kasingmang machila, kala Varivarawui yurna kachimang machila, chiwui vang ringlākra. Thang kachidawui, pheikar kachidawui shongza, Varivarawui miyurna kaji hi shākhi sālaga okthuira kaji hi. Nathum saikorana aja Tangkhul Naga Longna kala frontal organization bingna ngahotlaga UNC na ithumli chichin khamiwui alungli hithāda program rāsingkakā hili ungshunglāk eina penlāk eina chitheikhami, Varivarawui sokhami masālākrana. Iya, atam sāngda makhuipaimara le. A very, very magnificent good morning to all of you. I can vouch for the truth that this is a day, the 2nd April 2025, that God has made for us, for the Nagas right across, that we are a people, that we are a nation, and no amount of a human orchestration, no amount of a human machination would be able to divide us. And this is the proof that we are seeing today. Thank God, we have a number of our beloved friends who are leading us right from the front in our midst here. Seated on the dais, right behind me. I would introduce all of them to you. I won't take much time. I've been warned that I shouldn't take much time. Thank you so much for making it possible for this very important occasion, which the Tangkhul Naga Long under the aegis of the United Naga Council Manipur have thought a number of times trying to organize this very program for quite some time. We couldn't make it for a variety of reasons. Today we have been able to make it, and we thank God that He has indeed made it possible for us to show right across the world that we Nagas, wherever we are, we are a people, we are a nation, and let no one make any mistake about our identity, about the truth of God-given identity, that we Nagas are one and we are a people. Well, we have on the dais, I'm so sorry, this is the list they have given me, not strictly in order of, the pecking order is not strictly in terms of protocol. Kindly bear with me. I would first of all introduce Mr. Leishiyo Keishing, Honorable MLA, 43 AC Phungyar. What is that? Well, I'm sorry, Mr. Ramungi Muivah is not able to come. He is away. Then we have Mr. Khashim Vashum, Honorable MLA, 45 AC. Then we have Mr. N.G. Lorho, President UNC. We have Vareyo Shatsang, General Secretary, UNC. Then we have C.H. Loli, Finance Secretary, UNC. Then we have Samson Remei, Convener, Working Committee, UNC. Then we have Mr. Thotso A.C., Member Secretary, Working Committee, UNC. Then we come to a very important personality in the person of Mr. Ningolo Khrome, Secretary General, NBMHR. Hipa hi kharewui eina zingkum maku lāngda, ina kaphaninga a hi zingkum thumrā kahenda NBMHR li zangrāshunglaga, achiva ana ithumwui vak hi Secretary General sāmida khaleina. Nagali leishilāk kahaiya, chikatmi kahaiya kathāna akhalāk. Chiwui thili, the Vice President Naga Hoho, Mr. David Boyce. Ara, hili khamataiya akha leili. Yong, ava sātheimilāk eina, khararnao sātheimilāk eina, kathāna kashunglāk kahaiya shanao akha, themlāk kahaiya, university li professor sālaga, even head of department sālaga, aja retired sāhailaga, ithumwui hili ngarummida khaleina. Nathum katongana shāhaira kaja, Naga Global Forum kaji hi ana thānlaga, aja maninglāk eina ishi Naga yurli maikalāk eina okathuiya zingkum mati vāshungda theingasakda khaleiya chi shanaovavu hilāka. Professor Dr. Rosemary Hiwui thili, ali kashura kathāna mayara akha. Awui amingna Kevitho Kera, a hila Angamine, khanani hi Angamine. Ara, chiwui thili, Chongtin Khemungan, Khemungan tribe wui einane, awui amingna Chongtin. Shanao a hi, ara, research wui scholar sālaga, katamla katam, chili lāngda, Global Naga Forum li panglāk eina ot kasā mi akha. Thank you so much, Chongtin. Thank you. Chiwui thili, ara hiya, Vuduri kahaiya shanao akhane, Mrs Swami Devi, ala Global Naga Forum wui secretary, athika member, kala vice president, Naga Mothers Association. Chiwui thili, ara CH Priscilla Phunmai, hi aja ishi Manipur vang, shanaowui ana president sāmida khaleine. Chieina ara vice president Naga Women Union, Lungpila Tenamei. Chieina ANSAM wui president, awui amingna Angdesha. Chieina ara Isaac Charanamei, ana General Secretary ANSAM. Isaac? Oh. Amara Rija. All right. I think he hasn't come. Chieina, khamataiya akha, ithum Manipur wui sector li, Manipur chapter li, convener sāmida khaleiya NBMHR. Ithumna kasāng katheira kahai. Johnson. Oh, Joyson, I'm sorry. Yeah. So, with these few words, I conclude my welcome address. I thank you all for making it possible to participate in this eventful program of showing to the world that we are against withdrawal, removal, scrapping of free movement regime. And we oppose to the nail, to the end, border fencing. The message, I'm sure, has gone out loud and clear to Delhi. The message would go right down to Imphal, and I'm sure the message would go right up to Kohima. Thank you so much. I'm so sorry. Hello. No, this is something unavoidable, but it's part of the program. You know, just to show our total appreciation for your presence here, we would like to listen. 43 years career. Khashim Vashum, Honorable MLA. Yeah, all right. Just to save the time, I would like to request the president of TNL to give away the small token of presentation that we have prepared. And I would like to request him to remain standing on the stage. I would like to request the president to remain standing. I would like to invite Sir Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 AC Phungyar, to receive our presentation, which will be followed by Sir Khashim Vashum, Honorable MLA 45 AC Chingai, which will be followed by Sir NG Lorho, President UNC, which will be followed by Sir Ningula Khromei, Secretary General, NPMHR Central, to be followed by Sir David Boyce, Vice President Naga Hoho, to be followed by Professor Dr. Rosemary Davidson, Co-Convener, Global Naga Forum, followed by Mrs. Saumi Leary, Member, Global Naga Forum and Vice President, Naga Mothers Association from Awangkhul border area, which will be followed by CH Priscilla Thiomai, President, Naga Women Union, which will be followed by Sir Angtesha, President, ANSAM, and lastly but not the least, Sir Joyson Mazamo, Convener, NPMHR South. Well, I forgot one thing. I haven't introduced the leaders of the respective tribe Hohos. I think those of you who have come from the Hohos, kindly stand up wherever you are and show your face to the audience. Thank you, thank you, thank you. Kasar, President TKLI, kala Thonsem Makung, Joint Secretary TKLI, ayarwui eina rāngarumkhami athum saikorawui vang yaruina ringkaphā salam akshida pāngpānglāk eina kapheklaga salam sākhuisei. Ningshilāk haira. Now, I would like to request Sir Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 AC, to give a short speech, which will be followed by Sir Kushum Vashum, Honorable MLA 45.